Hills Mojo ve jouse chibai. Keima Mary Khongsai in kahin lem uve. Amasan thusoh thumakai veu hite. Saibol thilsoh Manipur High Court in tulha le seikit ding. Gandhi Jayanti toh kisaiya Kanggui Town le Christian Cemetery suhthengna um. Separation Day le nidan 12 total shutdown um ding. CoTU in proposed political route map phongdoh ding. Achesa kum 2024 Oltha December lha kichai kon lama Sadar Hills, Saikul gamkai Bungpi lhanga Saibol mol chunga Kuki-Zo numeite chunga rocket launcher jaona a hem le thal mangcha a khut ana lha security force ho chunga kholgilna nei ding le akisukha Kuki-Zo numeite compensate bol dia Kuki Women Organisation for Human Rights, Sadar Hills, Kangpokpi District in petition ana bol chu lhalam nisim 18 chun Manipur High Court na athu ana kiseijin ahi. Geldoh thei khat chu, hiche Saibol mol chunga boina a chu gam le go huhna a Kuki-Zo numeite tampi ana kisukha a, ahinkho a khomu kit talou ding jong ana um a ahi. Kuki Women Organisation for Human Rights, Sadar Hills, Kangpokpi District te petition Manipur High Court na akiseina a chun CRPF ho jaona a security force hon asuhkhah ho compensate bol ding thu a Centre le State Government in donbutna anei din Manipur High Court hetsahna anei din thulhutna ana neijin ahi. Kuki-Zo numeite chunga rocket launcher jaona a hem le thal mangcha a khutlha a mipi tampi sukha a kingoh security force ho chungchang thu hi tulha Elha October sunga kisei kit ding ahi. Saibol thilsoh a Kuki Women Organisation for Human Rights petition chu Senior Advocate Anand Grover makaina a Triumvir Law a kon Ajay Kumar, Anubhav Sarkar le Arjun Krishnan in adinpi a, Chambers of Advocate Warding Soro a kon Chungnaimei Gonmei le Kamei Lungchui Thailui in ana kithopi ahi. Advocate General Lenin Hinam le Advocate S Niranjan chu Manipur Government thalhenga ana ding lhonin, CRPF ho thalhenga Advocate BR Sharma ana dingin ahi. Elha sunga Saibol mol chunga security force ho chavalna chunga criminal case jihlutna Special Investigation Team khat in kholgilna nei dia Kuki Women Organisation for Human Rights, Sadar Hills, Kangpokpi District in petition abol kisei kit ding ahi toh lhona, muntina Kuki-Zo chaten taona a ageldoh jing diuvin Kuki Women Organisation for Human Rights in ngehna aneijun ahi. Kum 156 channa Father of the Nation Mahatma Gandhi pen nikho Gandhi Jayanti India pumpi in National Cleanliness Day tia anit toh lhonin Kangpokpi District Headquarters a jong Town Christian Cemetery suhthengna ana umin ahi. Hiche hi Kangpokpi Christian Church, KCC a Kangpokpi Christian Upate, KCU te tohgonna noiya Kangpokpi Youth Union toh kithoa thilpha bol kiti thupi noiya Town Christian Cemetery ana suhtheng u ahi. Jingkah nidan 11 vela konin lhan ana suhtheng pan uvin, hamkhul ho ana vat theng un nilhah nidan 2 velin ana chai uvin ahi. Hiche tohgon chungchanga KYU President Haolet Khongsai houlimna ana veu hite. Tuni 2nd October 2025 Gandhi Jayanti Day, Cleanliness Day ahi toh kilhonin, Kangpokpi Christian Church a Kangpokpi Christian Upate KCU makaina a, chuteng le KYU toh kithoa Kangpokpi khopi sung Christian Cemetery suhthengna ahin kineijin, hiche ni chunga pan hung la khosung mi, chuteng le tun hiche natohna hin Kangpokpi Town Committee ho, KTC ho jong chini bongnoi ahin toh uvin, chuteng le adang danga kithopina hin pe ho chunga jong kipa thu kiseijin, adeh a Kangpokpi Christian Church a Upate KCU te chunga kipa thu kiseijin, hiche a pan hung la jouse chunga Kangpokpi Youth Union, KYU in kipa thu kisei toh lhonin, chuteng le hiche natohna hin Kangpokpi Christian Church a KCU te upaten jong vohchal tu gup jen athat uvin, hichu hiche a natong ho jouse chun nehkhomna le, chuteng le jonkhomna akineijin, hiche a pan hung la ho jouse chunga Kangpokpi Youth Union KYU in kipa thu ana kiseijin ahi. Kipah e. Alangkhatna National Cleanliness Day toh kisaiyin Cleaner, Greener and Healthier Kangpokpi kiti thupi noiya Kangpokpi Police Station a um police hon Kangpokpi town suhthengna ana neijun ahi. Kangpokpi Police Station mopo Officer in Charge Inspector H Kipgen makainan police hon Kangpokpi Police Station a kon Downtown IT Road Bazar lambom chan jingkah matah in ana sutheng uvin ahi. Jing Elha October nisim 3 le Kuki-Zo chaten Separation Day anit diu toh lhonin Committee on Tribal Unity makainan Kingon umna di Martyr Cemetery muna tunin natohna le kigottupna anei tauvin ahi. Hetdia kulkhat chu Separation Day toh kisaiya, CoTU in jing Elha nisim 3 le nidan 12 sung tichu jingkah lam nidan 6 ma pat nilhah lam nidan 6 chan total shutdown jong aphon u ahi. Total shutdown sunga emergency service, medical, airport, media, power supply, water supply, houthu toh kisai, thi le man toh kisai, Martyr Cemetery Kingon na jao ding ho tilou gari dang lhai thei lou ding, sumkolveina, dukan, kailhang, school, chule government le private institution ho khatcha kihong lou ding ahi. Jingkah lam nidan 11 le Martyr Cemetery Phaijang muna Separation Day Kingon kipan ding, hiche Kingon a hi Sadar Hills sunga mipi thalhenga MLA thum ho jong panla dia CoTU in atem toh lhona houlimna jong anei diu ahi. Hiche Separation Day Kingon sunga hi Kuki-Zo chate political roadmap phondohna jong um din CoTU in hetsahna anei toh lhonin mipin gelkhohna neitah a Kingon a pan alah cheh din jong temna aneijun ahi. Lhalam nisim 30 chun nam goulu thil ho alim jaona a lekhabu a kisemdoh Thadou Gouchinbu chu Lamminlal Simte MCS Assistant Commissioner jong hi SDO Champhai in hondohna anei toh lhonin Reverend SM Haopu Executive Secretary TBA in Pathen henga thensona le lhandohna ana neitan ahi. Hiche Kingon a chu Doctor Seikhohao Kipgen, Principal Presidency College Motbung chu jinja umin apangin, Doctor Ngamkhohao Haokip, Chairman TKLS le Principal EMRS Gamnom Saparmeina chu kinpipu in apang lhonin ahi. Pastor Paothang, Principal Ngulhao Theological Seminary jong Kingon a apangin ahi. Nehthang Kipgen, Vice Chairman TLF in lekhabu kibol thu aseina a, tuna kipat ipu le ipa a kon lam, traditional dance, nampon, traditional attire, lamna, traditional dance, tumgingthei, traditional music, gouthil le galmanchah, traditional tools ho hi tukhanga khangthah hon ahet jing nadiuva alim photo jaona a kisemdoh ahi, tin aseijin ahi. Hiche lekhabu a hi nampon Saipikhup, Thangnang, Khamtang ho thusim chule namlam, Sagol Pheikhai lam, Saipikhup suhlam, suhta lam ho jong alim jaonan ajaovin ahi. Dahpi, Sumkon, Gosem, Lhemlhei le Sinkhup, Le le Golong ho thusim aboncha ajao sohkei jin ahi. Tu khangthah ho le inampon le inamchonna henom ho dinga research center banga mantam thu kikholna ahi tin jong aseibe. Lekhabu hi Thadou Linguistic Forum in asodoh a, Australian Thadou Community Melbourne ten publish abol u ahi. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla in City Convention Centre Imphal a konin Lamka Churachandpur a din BSc Nursing Course virtually in hondohna Elha nisim 2 chun ana neitan ahi. BSc Nursing Course at College of Nursing Churachandpur hi Central Sector Scheme for Development of Nursing Service noiya kihongdoh ahi. Churachandpur GNM School of BSc Nursing a hi seat capacity hi 30 ahin, admission process hi Elha October nisim 8 kah a kichai ding chule class hi agangthei pena kipan din Principal Kimin thuso miho koma aseijin ahi. Tulaitah a Nagaland State na chelha jing NSF Martyr Memorial Trophy a Sadar Hills a kon panla Sadar Hills Football Academy chu jing nikho a match anei diuva pan alah thei lou diu jeh in Organizing Committee koma official a hetsahna anei nungun Jury Board in by law rule number 24 dungjuiyin action alan Sadar Hills Football Academy Team Management Official ho player 20 jaonan Sadar Hills Football Academy te chu NSF Martyr Memorial Trophy a kum thum pan la thei lou dingin ban ana bol tauvin ahi. Geldoh thei khat chu, jing Ellha October nisim 3 ni le Sadar Hills gamkai a Kuki-Zo chaten Martyr Cemetery phaijang muna Separation Day anit diu ahin, hiche toh lhona CoTU in nidan 12 sung, jingkah pung 6 apat nilhah pung 6 jong total shutdown aphon ahi. Hiche chungchona jong Ellha nisim 3 le Kuki-Zo chate koima kholche, vaikon, loukon, kichep golseh le entertainment program le kingon dang abol lou dia jong CoTU in thupeh anei ahi.